Удмурт фольклор кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театр бадӟым гастрольёсы дасяське. Коллектив Россиысь лулчеберетъя министерстволэн «Большие гастроли» программаезлэн «Мы — Россия» ӵектосаз пыриськоз. Артистъёс Киров улосвылын куать концерт пуктозы: Вятские Поляны, Киров, Слободской каръёсын, Уни, Вахруши но Кильмезь каргуртъёсын. Киров улосвыл удмурт культуралэн кӧкыез. Удмуртъёс отын вашкала дырысен уло. Соослэн туж узыр культуразы. Постановкаосамы Киров улосвылын улӥсь удмуртъёслэн фольклорзы вань. Со материалэз, ну, творчество ласянь, со бордын ужаса, ми берен калыклы ик берыктыны туртӥськом. Со «Айкай» театрлэн бадӟым миссиез, бадӟым задачаез. «Айкайёс» Киров улосвылын улӥсьёслы дырпус, йылол сямъёсты, куно пумитан гуръёсты, пӧртмаськон, вӧйдыр, тройча шулдыръяськонъёсты но мукетсэ возьматозы. Ми интыямы уже ум сылӥське, ми турттӥськом выльдыны программамес, а отчы ми ветлӥм уже, кызьы шуод, куать ар талэсь азьло. Берпуметӥзэ ми ветлӥм. Соин ик соослы ӝынылэзлэсь тросэз программамы соослы выль луоз. Ӵектос театрлы удмурт калыклэсь кырӟан, эктон, крезьгур, дӥськут аспӧртэмлыксэ тросгес адямиослы возьматыны бадӟым луонлык сётэ. Ми ум вераське удмурт программа гинэ нуиськом шуыса, ми нуиськом ӟучсэ но кӧня ке. Малы ке шуоно, али репертуарамы милям туж бадӟым узырлыкмы вань удмурт репертуарын, кырӟан-эктонъёсын, шудонъёсын, ӟуч фольклор темая программаямы, репертуармы туж бадӟым. Соин ик ми сое ваньзэ оглом учкыса, котькуд площадка вылын, котькуд сцена вылын, макем бадӟым сцена, сокем бадӟымгес луоз милям луонлыкмы возьматыны программамес. «Айкай» театр Киров улосвылын 11-тӥ южтолэзьысен 20-тӥ южтолэзёзь ужалоз.